Mi want unu tell mi wah unu think when unu hear Ivany a talk bout Rosaline. Seen? And Akeem. Yo, this crazy. Listen. Akeem, I'm sending out a message to Akeem. Akeem follow mi pon TikTok, yuh know. A mi follow back Akeem. Him seh, Akeem weh mi know is a good youth. Yuh nuh trouble people. Yuh nuh trouble people. And nuh pon di internet. Mi know yuh inna real life. If unu never know. As mi seh, mi a gyal weh go Akeem yard a Portmore and go as far as siddung pon him bed. Cause when Akeem and Was used to deh, mi and Was used to be besties. Take it from mi, Akeem. Yuh see di feedback weh yuh a go get from Rosalie and di internet, it a go beat yuh so bad. Mi a tell yuh now. Yuh see di feedback weh yuh a go get from di internet and Rosalie, it a go put it, mi seh, it a go cut yuh up, but I am telling yuh, tek all a weh yuh can tek and run. Nuh mek she run, yuh run. Tek up dem and run. Don't even bother fi seh, oh, di people dem a class yuh, cause dem done nuh like Rose from morning, yuh know. She's not that girl. Find one nice woman out there, Akeem. There's plenty other woman. Tek up yuh foot dem and run. Don't worry bout if di people dem a class yuh fi she. Dem done never like she from morning, so dem nah really, don't worry bout dat. If dem look out yuh 3 business days. Go tek up a badder gyal, a nicer gyal. And see how di internet turn up. Run. Coming like Ivany want Akeem come pick up she. Unu nuh see wah a gwaan? Unu nuh see? Mek wi continue. I know mi understand when di people dem tell my man dem run. Mi understand now. Sometimes mi a read comments and hear di people dem a tell di bwoy dem seh, "Hey, run from Vani, yuh know. Tek up yuh foot dem and run, bwoy." And mi a seh, "Look pon di dirty people dem, dem inna mi life so much." I know mi understand when di people dem a tell my man dem fi run from mi trouble. Run, Akeem, tek all a weh yuh can get and run. Because yuh see, Rosalie is very obsessed with you. Mi see her pon di live a while ago, a call yuh, yuh nah answer. She a stalk yuh already, a stalk behaviour dat, yuh know. She a call yuh, and yuh nah answer her phone. See her pon di phone, and she a call Akeem, Akeem nah answer. Akeem don't even come live tonight. It a mad her. It a mad her. With all a weh yuh cuss over Akeem, yuh expect di bwoy fi come live tonight, come laugh up and play match inna yuh face. Like yuh think yuh have a good, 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 good relationship going on. And true di bwoy nuh Wah unu think? Wah unu think bout weh Ivany a seh? Unu think weh she a seh mek sense? Cause every couple have problems. Yuh get mi a seh? So when yuh a go come and yuh a go seh all a dis, it just sound bad mind to mi. That's to mi. Weh unu think? Drop it inna di comment. Come live it up. Rosalie, mi nuh know if nobody never a go talk bout it, but mi see dat him nuh come live. It a maybe him a come live couple minutes, mi nuh know. Mek wi wait and see. But it a mad her seh di bwoy nuh come live, she can go talk to him and hype. Di bwoy is not a drama person. Akeem, take what you can get and run. Dem never like Rose from morning. 2 business days dem cuss yuh and that's it. Go tek up a badder gyal.